setelah lama saya memakai grinder Majapahit ini, grinder penuh perjuangan ya, harga paling murah sih di pasarannya 100.000, dan hasil pemakaian 3 bulan lebih, penilaian saya ini hasilnya lumayan bagus, tapi untuk jangka panjang tidak. Karena kenapa? Spare partnya mudah rusak, bahannya dari plastik dan keramik. Nah, ini pakai dulu. Tapi untuk hasil ya, untuk pemula lumayan lah, istilahnya masih bisa buat bikin dulu. Tapi kalau buat bikin espresso memang belum. Nih kita lihat spare partnya sini sudah mulai patah, dalamnya sudah patah, dan nih udahlah, ini kita singkirkan semuanya, kita mulai hal yang baru. Ini dia faktor baru kita. Nah, namanya di sini espresso manual coffee grinder, tapi di sini brandnya ditulis dari Turuti. Kita lihat unboxing dulu. Ya, ini memang sebenarnya udah aku pakai sih tadi, cuman ini saya masukin kardus lagi biar bisa dipromosiin, biar bisa di unboxing baru lagi. Oke, kita lihat di sini ada apa aja. Pertama manual book pastinya, terus habis itu di sini ada buat bersihin grindernya, di sini ada gagangnya terbuat dari, di sini ada kayu, di sini namanya walnut, terus di sini ya kokoh lah, lebih bagus daripada yang 100 ribuan. Terus di sini terakhir pemain utama kita ada grindernya Turuti. Di sini hanya sudah semuanya stainless steel ya. Ini juga berat kokoh, jadi kayak lebih awet insya Allah. Di sini ada cara buat ngatur grand size. Di sini ditulis espresso ukuran 10 sampai 14, pour over ukuran 18 sampai 24. Jadi biasanya aku tadi pakai buat ukuran 20, itu masih kayak halusan, mungkin ukuran 22 ya, buat biar bisa buat manual brew. Karena kalau manual brew terlalu halus tuh rasanya apa ya, terlalu over ya. Nah, sini kita lihat di manual booknya. Ini dibilang bahwasanya di sini pakai metode klik. Jadi di sini lihat, kalian bisa dengarkan. Cara makanya gimana ini? Pertama kita ketik dulu, jadi kita polin. Kalau udah mantap, ini udah mantap nih, udah mantap. Nah, kita hitung tadi katanya kan buat pour over atau buat manual, buat kopi filter Arabica itu di ukuran 18 sampai 24 ya, ambil ukuran 22. Kita hitung 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Nah, akhirnya kita lihat hasilnya ya. Oke guys, kita mulai coba takar dulu. Nah, ini buat ukur aja ya, kita pakai ukuran berapa? Grinder ya, tadi ukuran 22 klik.
masih terlalu halus. Nanti aku coba ulik lagi.